Inggih, né mangkin atur ningayang titiang kawéntenan irika ring jagat Madura. Kabaosang irika ring jagat Madura, wénten Ida Sang Jumeneng Agung sané dakating kalintang luih makutama kawéntenan. Sakémaon di sajeroning Ida Sang Prabu Madura ngenca jagat Idané. Linga Ida ngaturang wali saji topéng pepajegan. Yaning indik yadnya upacara wali topéng pepajegane punika. Yadnya puja wali tetamian irika ring jagat Madura. Yos ring nginutin tetamian irika ring jagat Madurane. Wantah sasolahan nginutin dresta kalawaning dresti ring jagat Madura. Di sajeroning pangrestiti panguleng kayun ngamargiang upacara wali pepajegan wantah jejaga katur majeng ring Ida Hyang Leluhur. Indik kawéntenan tetamian dresta-dresti pamekas upacarane punika. Linggih Ida Anaké Agung Madura nénten ja ngugung indik upacara punika. Tan ja éling. Sampun nika taler tios ring Ida Anaké Agung Madura. Maka sami karayanin para panjak irika ring jagat Madura. Nénten ja éling ring upacara tetamian ring jagat Madura. Wastu uyuh. Ring Madura. Kabencana. Nini, nini, ké punika nanika késané makaton. Makadi kawéntenan jagat Madurané. Katibén hara. Inggih, Ratu Ida Dané para pamiarsa sareng sami. Sané nibénin jagat Madura hara guru, sampun kajana luhur indik gatrané. Brahmana keling mireng mangkin. Makadinik daging gatrané sané nibénin jagat Madura. Ida Sang Brahmana keling, né mangkin sampun Ida mamiragi. Ida lunga ka Madura. Riantukan Ida Sang Brahmana keling, mulihing pasuéca antuk Ida Sang Hyang Parama Kawi, nelebang sané kabaos daging agama, ngraris Ida ngamaranin jagat Madura. Tuan kawarna maring margi. Dikalaning Ida Sang Brahmana keling jujur jagat Madura. Nénten warna titiang rikalaning Ida ngundang pamargi. Ring Madura sampun prapti. Gelis punang peparikan babad Dalem Sidakarya puniki. Sampun regi Ida Sang Brahmana puniki napak irika ring jagat Madura. Sang Ratu. Sang Prabu. Di sajeroning sapangrauh Ida Sang Brahmana Keling irika ring jagat Madura. Kapendak Ida kasapusanggra antuk Ida Anaké Agung. Ring puri kabaosang. Oh, iringang raris Ida Sang Brahmana Keling. Irika ring Puri Agung Madura, gumanti Ida magandu wirasa. Ini adat dresta-dresti. Yén té maka daging unteng pagandurasan Ida Anaké Agung kalawaning Ida Sang Brahmana Keling. Nitinin inggihan dresta kalawaning dresti irika ring jagat Madura. Mapitutur caping daging agama. Yén té maka mungguing indik daging pangandikan Ida Sang Brahmana. Ih, wantah ja manut ri sajeroning daging-daging tatwa agama.